y amigas de YouTube. Hoy vamos a abrir dos sobres de Pokémon. Ya sé que ven estos tres, pero son para otro día. Quizás lo haga con mi hermano, que está justo ahí, detrás de pantalla. Bueno, vamos a abrir estos sobres de Pokémon Legends. Estos videos son para cualquier edad, yo no digo malas palabras. Por eso pueden verlos cualquier edad. Bueno, abramos los sobres. Espero encontrarme algunos shiny. A ver, este creo que es normal. Me encontré este, que es Orbital. Acá está Phantom. Uy, código 0 ya lo tengo. Código 0 ya lo tengo. Mientras tanto tengo estos tres. A ver. No puedo leer, pero lo muestro. Sandrew. Ya tengo un millón de Sandrews. Y en cada uno vienen solo 5. Por ahorita. Desesperada por tener más, pero soy 5. Ninguno shiny. Freegon, creo que ya lo tengo. A ver. O sea, yo tengo como un montón. Que también son de mi hermano. Arrot, creo que no lo tenemos. Siemens, creo que ya lo tenemos. Auyucha. Drag. Y Painar. Picnic. Bueno, estos son todos. Serían 10. Porque 5 y 5. 5 es igual a 10. Bueno. Nos vemos en otro video. Chao. Espero que lo hayan disfrutado.